Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus ajunan sè molja Kiai Haji Fathur Rahman, mènangka pangasuh Pondhuk Pesantren At-Ta'awun, Leggung Bârâ'. Ajunan sè molja Ketua Panitia Penyelenggara, Haji Supeno. Ajunan sè molja Ketua Yayasan Baitur Rahman, sekaligus pangasuh, èngghi ka'dinto Kiai Abdul Khaliq. Ajunan sè molja para pejabat pemerintah, kong-langkong Kepala Dhisa Lombang, Bapak Hendri, sekaligus Bapak Haji Masdawi, mènangka salah satu anggota DPRD Sumenep, sadhâjâ jajaran asatidz, ustadzat di Yayasan Baitur Rahman tanpa terkecuali. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat sadhâjâ dewan guru, maaf, sadhâjâ wali santrè, wali murid, santrè aktif, alumni, simpatisan, para undangan rahimakumullah. Pertama-tama ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan amojhi sokkor dâ' ka Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Asabâb malem samangkèn abdhina sareng ajunan lagghi' èyèdhinè sareng Allah, ètakdir sareng Allah, kaangghuy bersama mengikuti rangkaian acara Haflatul Imtihan sekaligus wisuda purna siswa. Sè malar moghâ para rabu, acara ka'dinto bânnè namong acara rutinan taonan, tapè malar moghâ dhâddhiyâ acara sè rajâ manfaatta, dhâddhiyâ acara sè rajâ barokana. Amin ya rabbal alamin. Nyo'ona tennang, karna rèka sowarana ranyèngan bân ojhâna. Ghulâ posang makè apidato. Malem mangkèn dân ghulâ terro matora bâdâ dhâbu dâri Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili. Beliau adhâbu, "Arba'un la yanfa'u ma'aha ilmun." Saya ulang, "Arba'un la yanfa'u ma'aha ilmun." Bâdâ empa' kalakowan sè ka'dimma mènabi orèng andi' empa' kalakowan, ka'dinto mon andi' èlmo, èlmona ta' kèra manfaat. Mandhâr èjâwâghiyâ. Amin ya rabbal alamin. È pondhuk At-Ta'awun, trè-santrè ngajhi, trè-santrè istifadah ka kèyaè, Trè-santrè ka'dinto para rabu sampè' ngabdi è Pondok Pesantren At-Ta'awun. Jhughân trè-santrè sè bâdâ è ka'dinto, sampè' ngajhi bâdâ è ka'dinto, istifada ka'dinto, ngabdi bâdâ è ka'dinto, tapè mènabi andi' empa' kalakowan ka'dinto, sampè' bilâ saos èlmona ta' kèra manfaat. Nèka mandi ghulâ nèka. Napa sè ta' manfaat, menjadikan tidak bermanfaatnya ilmu? Yang pertama adalah hubbud dunya. Bapak Ibu, orèng andi' dhunnya ka'dinto ta' sala. Orèng soghi nèka ta' sala. Adhu. Allah, dâ' remma rè. Gitu rè, pon. Anu, ghi. Terrossaghi sakejjhâ', ghi. Dhâddhi, orèng andi' dhunnya nèka ta' sala. Orèng andi' arta nèka ta' sala. Coma sè ta' bhendher ka'dinto mènabi sampè' terlalu mencintai dunia. Aponapa sabâb? Mènabi kaulâ bân ajunan ka'dinto terlalu mencintai dunia, maka sè pertama yang akan dilahirkan dari sifat jhubâ' ka'dinto sampè' kaloppaè ka akhèrat. Nisyanul akhirah. Masakola ana', nèka para rabu sampè' mamondhuk ana', bilâ berkaitan bân biayana sakolaan, bilâ berkaitan bân biayana pondhuk, nèka orèngnga ta' patè siap. Tapè mènabi berkaitan bân urusan bur-lèburân, nèka nèng è adâ'. Contona, mènabi bâdâ karnaval, mènabi bâdâ pawai, ngabi'a biaya saponapa bisaos, èlabân. Bhender? Sampè' èdhândhâni mowana, sampè' ènyèwa'aghi bèca', nyèwa'aghi jhârân. Sè ètanya'aghi sampè' ngabi' 3 juta. Nèka la manjheng kabbhi. Marè nèka pas osa molè kabbhi. Sè pentèng ghulâ la apidato ghâllu, ghi. Yâ, bi' ghulâ èpasingkatta. Dhâddhi sampè' orèngnga nyèwa-nyèwa. Sè ètanya'aghi ngabi' sanapa? Ternyata sampè' ngabi' 3 juta. Bilâ ètanya'aghi bân ustadda, "Ngabi' saponapa dhika, Bâ'?" "Ngabi' 3 juta," ompama. Pas dhi-budhina, bâh, orèng, bâh, ngoca' sanèka, "Puh, ma' cè' larangnga sampè' ngabi' 3 juta?" Ebhu'na pas ajâwâb, "Mon urusan kabhungana ana' ta' nèng porop 3 juta," kowa. "Mon urusan kasennengnganna ana' ta' nèng porop 5 juta." Pas ustadda sè ajâwâb, "SPP sè 500." Pèssèna imtihan sè 500, ma' ta' majâr. Pas ngoca', "Ghâruwa bânnè kaangghuy ana', ghâruwa kaangghuy ustadda." Èngghi. Nèka para rabu sering terjadi di mana-mana. Ini kenapa sampai terjadi demikian? Karena yang jelas para rabu, rèng-orèng ka'dinto terlalu lebur ka dhunnyana sampè' kaloppaè ka akhèrat. Arèya acora' ta' bisa èterrossaghi pangajiân. Salbut. Èngghi ampon, torè. Allah. Apa ngallèya ka masjid, ro, iyâ? Ghi torè, pon, jhâng-manjhângnga nèka. Enga' rèng ajhuwâl ès ghulâ nèka. Pon, torè, pon, ayo. Arèya entara demo rèya. Wes, para rabu sè bâdân ghulâ molja'aghi. Ampon, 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 ta' osa. Dan ghulâ sareng panjhennengngan ka'dinto masakola ana', mamondhuk ana', ka'dinto ma'lè paduli, sopajâ paduli terhadap kehidupan akhirat. Karena kita tidak akan lama untuk pulang ke akhirat. Nèng è dhunnya ka'dinto sakejjhâ'. Okoran omor, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ta' kèra jhâu dâri omor 60 ka 70 taon. Sakonè' orèng-orèng nèka sè talambâs lebbi dâri 70 taon. Bahkan mangkèn nèka sè cè' bânnya'na, ka'dinto ta' dâpa' sabidhâk ampon èpondhut bân Allah. Betul? Ghulâ bânnya' kanca, ka'dinto ampon la èpondhut sareng Allah. Tapè ka'dinto tidak bisa mènabi tadâ' èdhi dâri Allah. "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idznillah." Bagi jiwa manapun tidak akan pernah diizinkan mati kecuali karena ada izin dari Allah. "Wa lan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha." Sekali-kali orèng nèka bilâ ampon dâpa' ka ajhâlla, sekali-kali tidak akan pernah diakhirkan. Waktu sudah ada, tinggal menunggu giliran ghulâ bân empèyan. Nah, ghulâ bân empèyan ka'dinto para rabu odi' bâdâ è alam dhunnya malè enga' ka akhèrat, karena kehidupan di akhirat itu lebih lama. Padâ bân orèng sè matè bâdâ è alam kobhurân. Karowa ampon ada yang meninggal sampè' 100, 200 taon, sampè' mangkèn la ta' jâgâ polè. Dâddhi ghulâ bân empèyan ka'dinto odi'na ghun hanya berapa taon bâdâ nèng è dhunnya. Tapè ternyata para rabu, ghulâ bân empèyan kadang tidak tersentuh dalam hati untuk mengingat kepada akhirat, yang akhirat itu lebih lama daripada kehidupan sè bâdâ è dhunnya. Lah, siapa orang yang ilmunya itu bermanfaat? Bilâ èlmona ka'dinto ngaterraghi kaangghuy lebbi tako' ka Allah. Bilâ ampon la lebbi tako' ka Allah, orèng berarti lebbi enga' ka akhèrat daripada abâ'na ka'dinto para rabu terlalu mendewa-dewakan sè èkoca' dhunnya. Kan mon bâdâ dhâbu, siapa ulama itu? Ulama itu adalah orang yang dengan ilmunya tambah takut kepada Allah. "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Mangkèn mon nyarèya orèng pènter bânnya', mon nyarèya orèng cerdas bânnya', mon terro nyarèya orèng sè andi' titel akademik tèngghi-tèngghi bânnya'. Orèng mangkèn tako' sè jujurra, tako' ta' andi' kanca. Karena kabânnya'an rèng-orèng mangkèn nèka ampon ta' patè jujur. Disaksikan bânnya' ta' patè jujur. Napa polè mangkèn andi' napa? Sè èkoca' smartphone, telpon pintar. Untuk tidak jujur sangat terbuka. Nèka mangkèn kabâdâ'ân. Mangkèn nèser, torè du'aaghin wisudawan wisudawati, sè ghi' bhuru lastarè maos Al-Qur'an surat-surat pendek, dari Alhakumut Takatsur sampè' terakhir pas hatam, mandhâr èlmona andi' èlmo manfaat. Mandhâr èlmona andi' èlmo sè barokah. Makè bânnya' èlmona, bilâ tadâ' manfaatta, ta' aghuna, maka orèng ka'dinto status dârâjhâddhâ ghun-pagghun. Karna sè palèng tèngghina dârâjhâddhâ manossa bilâ amanfaat ka orèng laèn. Jadi, manusia terbaik itu bukanlah manusia yang paling pinter, bukan manusia yang paling cerdas, tapi manusia yang terbaik itu adalah khairun nas anfa'uhum linnas. Paling baik manusia itu adalah manusia yang dapat bermanfaat kepada orang lain. Lanjut. Iyâ, kamma jâ' tarèng. Ojhân ta' rèpot kè makè molèya. Èngghi. Pon ghi? Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Mangkèn nèka tabâli'. Sesuai bân judul sinetron ka'dissa', Dunia Terbalik. Bâdâ film lambâ', sinetron kira-kira 4-5 taon yang lalu, bâdâ nyamana sinetron Dunia Terbalik. Wah, mangkèn nèka ampon dâpa' ka bâjâna Dunia Terbalik. Mon lambâ' kaulâ bân sampèyan ghi' masa remajanya, sè wa-towa nè masa remajanya, ana' nè tako' ka rèng towa. Bilâ rèng towa ka'dinto ampon abu-dhâbu, pastè ètoro' bân ana'. Bahkan èpabhâkalèn. Bahkan èpabhâkalèn. Ka'dinto dhâng-kadhâng ta' kennal bân bhâkalla kèng la toro', bâ'na wana, bâ'na satèya bhâkalan bân rowa, èngghi, sanèka. Dhâddhi, rèng towana ghâruwa nyaman. Nah, napa? Karna rèng towa ètoro' ana'. Mangkèn laèn ampon. Rèng towa atoro' ana'. Ana' mangkèn sè bâdhi imam rèng towa. Èngghi? Ghâruwa pas ngoca', "Dunia tak selebar daun kelor." Sè anyama wali santrè ka'dinto masakola pottrana. Mamondhuk pottrana, kènto pasra terhadap peraturan pesantrenna. Mon mangkèn, peraturan pesantren ka'dinto para rabu, kodhu aro'-toro' rèng towana morèdda. Karna bilâ ta' aro'-toro' rèng towana morèdda, ka'dinto akhèrra rèng towana morèdda peggel, san peggel pas èpaambu. Pas ngancam. Ngancam bârâmma? Ngallèya. Ambuwâ. Dhâddhi makè ghuruna mangkèn tako' ka morèdda. Bânnè ghun tako' ka morèdda, tako' ka wali morèdda. Karna wali morèdda bânnè pasra bungkol ka kèyaèna, tapè wali morèdda bâk ta' patè pasra, sehingga aturan sekolah, aturan pesantren banyak direcoki oleh usulan-usulan rèng seppo. Mondhuk, bâdâ è dâlemma Kè Fathor. Mon ghi' sè mamondhuk bânnya' sè ngaterraghi. Pas sampè' ka'dinto èpamondhuk ka kèyaè, kènto pangabdhiyâ. Dhâbuna Kè Fathor, "Èngghi." Sambung duwâna kèyaè, "Ma' lèbârna?" "Èngghi." Jhâ' èlèng malolo. Malolo kadhi ponapa? Jhâ' sakejjhâ' ètemmonè, jhâ' sakejjhâ' èkonè'è. Ghun andi' parlo sakonè', èkonè'è. Andi' parlo sakonè', èkonè'è. Sareng Kè Fathor, selaku pangasuh èdhâbuwi, "Kènto saporana ta' ollè kènto." Oh, kejjhâ' sè peggel sanyama embu'na. Embu'na pas ngoca', "Arowa tang ana' apa pottrana Kè Fathor?" Ma' engko' sebagai rèng towana ngonè ma' ta' ollè. Ghânèka nyaman merecoki terhadap aturan pesantren. Sènga' la, orèng ka'dinto mènabi bâdâ nèng è pondhuk, bâdâ è sekola'an, nèka tidak hanya maunya transfer keilmuan, tapi pembentukan karakter atau pembentukan akhlak. Nah, pembentukan akhlak itu tidak akan pernah bisa terjadi kecuali dengan menerapkan disiplin. Mon tadâ' disiplin, ta' bisa terbentuk. Ndak bisa, Bapak Ibu. Bim salabim abakadabra ana'na ghulâ bân sampèyan langsung dhâddhi rèng bhâghus. Ndak bisa. Semua harus melalui proses. Nèka nè, è adâ'na dâlem nè, è adâ'na sakola'an, bâdâ kan pawon. Ghuru abilu' kabbhi. Anapa ma' ta' loros gitu? Jhâ' rèng molaè ghi' kènè' ètorot ta' loros. Kènè', kènè'. Makè kaènna para' beddhâ'â gitu. Karna napa? Kènè', rèng-mèrèng panèka. Anapa nèka ma' ta' loros? Karna molaè kecil bâjât ètorot ta' loros. Nèka jhâ' sakèng èperro molaè ghi' kènè', èperro, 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 talè'èn, talè'èn. Loros nèka. Artinya apa? Mon ghi' kènè' enga' nèka, nèka seragam-seragam ghâruwa. Nèka èbentuk, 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 sampè' ghu'-lagghu' kènto dhâddhi na'-kana' sè loros. Sampè' ghu'-lagghu' andi' na'-kana' sè istiqomah. Ghu'-lagghu', ghu'-lagghu' ka'dinto bhâkal andi'â prinsip sè kowat. Tapè molaè ghi' kènè' ka'dinto para rabu mènabi ètorot, dibiarkan begitu saja, tidak dibentuk karakternya, bilu' sampè' towa. San la bilu' sampè' towa, è bâdâ remma'a panèka. Mon ta' kèng sèttong, ngala'aghi senso, Pak. Pas ros-toros, weng, weng, weng. Otabâ ngala'aghi kapak. Dia itu seringkali meremehkan orang lain, tapi dirinya sendiri merasa lebih benar daripada orang lain. Bâdâ tadâ'? Sip. Berarti empèyan nèka setuju berarti. Berarti banyak terjadi, ya? Èngghi. Orèng malolo sè sala, abâ'na dhibi', bhendher dhibi' malolo. Betul? Kaulâ bân empèyan nèka kadhâng pas nèka. Napa, Ustad? Jhâ' rèng ngajhâri na'-kana' ghâmpang. Mon ghâmpang, ma' èpasakola bân empèyan. Ma' ta' lè èajhâri dhibi', Bu. Jhâ' rèng empèyan ana'na ka'dinto mon ta' toro'-toro', wuh, ghâjâ' sè ghâghirân, wuh. Nèka ana'na empèyan. Ustad ghâruwa ngajhâri ghânèka, ngajhâri pottrana sampèyan bânnè pottrana dhibi', bâ ta' pegghel. Ana'na sampèyan mellèr, sè lè kapegghellè, sampèyan ta' tarèma. Sè la ta' tarèma para rabu, dhâddhi parkara. Sè la dhâddhi parkara, laporan. Laporan ka sèrè? Ka polisi. Sè la laporan ka polisi, èpamondhuk makè ustadda. Mondhuk ka'dimma? Èokom, Pak. Sè la bâjârna tadâ' bâgi èokom. Mangkèn nèka serba sala, lo. Pendidik, tenaga pendidik ini serba sala. Ta' èghighiri, ca'èpon na'-kana' nèka harus dibentuk karakternya. Èghighirin rèng towana sè ta' tarèma. Nèka budhu. Mon terros nganèka. Ayo, mulai samangkèn, sudahi perbuatan seperti itu. Ayo kita buka lembaran baru, malar moghâ èlmona na' poto kaulâ bân sampèyan lebbi manfaat bân barokah. Ètambâna sèttong aghi', ayo wah mulai. Kaulâ saporana ta' langkong, Pak, ta' langkong. Ta' langkong nyo'on sapora. Kaulâ andi' ana' sakè' mangkèn èoperasi bâdâ è rumah sakit. Sudah ada di depan mata kita, apa katakan, apa yang telah dijelaskan oleh Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili. Ca'èpon èlmo nèka ta' kèra manfaat, mon orèngnga tako' sè mèskènna, mon orèngnga tako' ka manossana. Lah, mangkèn nèka tako' mèskèn, tako' ka manossa, nyerèdhep è adâ'na mata pon. Buktèna ponapa? Orèng nèka bânnya'an tako'an ka CCTV katèmbhâng tako' ka Allah. Betul? Coba è toko ghuru berri' tolèsan. Toko ini dipasang CCTV. Ta' èlang, la. Ta' kèra bâdâ bângal ngèco'. Tako' peddhâng ka CCTV. Tapi coba, Pak. Takutlah kalian kepada Allah sebenar-benarnya takut. Èlang è toko. Bâdâ pejabat èberri'na pèssè neng è kantorra. Ta' endâ', ten. Mohon maaf, mohon maaf. Ndak boleh secara aturan. Anapa? Bâdâ CCTV. Coba, Pak, paksa'aghi, tabângngaghi ka mobilla. Nalèkana molè, "Ini, Pak, yang tadi itu, Pak." "Kok maksa sampèyan nèka?" Kala ghuru, Pak. Anapa? Ada CCTV. Betul. Padahal CCTV ka'dinto itu alat dan buatan manusia. Dhinèng kaulâ bân sampèyan ngaghâli bagaimana pantauan Allah. Bagaimana petugasnya Allah, sè anyama malaèkat Raqib Atid ka'dissa'. Itu petugas itu. Dan beliau-beliau itu ndak pernah tidur. Mon kaulâ bân sampèyan kan ngèdhâm malolo. Tapi mènabi malaèkat Raqib Atid ndak pernah tidur, apalagi Allah. Kaulâ bân sampèyan la ngaghâli bahwa Allah itu memiliki salah satu sifat, "La ta'khudzuhu sinatun wala naum." Allah itu ndak pernah ngantuk, Allah itu ndak pernah tidur, berarti selalu memantau aktivitas kita. Lah, ka'dinto ta' nyersep neng atèna kaulâ bân sampèyan. Maka bâdâ sèttong solusi, bâdâ sèttong cara, bâdâ sèttong jhâlân kalowar. Abâ' nèka mon la ta' tako' ka Allah, ca'èpon, kodhu todus ka Allah. Carana todus ka Allah, kènga'è rejekkè yang diberikan Allah kepada kita. Contoh, mon pas ghu'-lagghu' kaulâ bân sampèyan pas èpanggil ghu'-lagghu'. Katakanlah Musleh. Musleh maju. Pas bi' Allah ètagi. Nyabâna bâ'na jâ Musleh, ajâriyâ dâri engko'. Kasèhadânna bâ'na jâriyâ dâri engko'. Ana'na bâ'na jâriyâ kabbhi mon tadâ' èdhi, ajâriyâ dâri engko' kabbhi. Binèna bâ'na jâriyâ dâri engko'. Santèna bâ'na jâriyâ dâri engko'. Kabbhi jâriyâ dâri engko'. Arèya engko' bâ'na apa sè bâdâ è bâ'na jâriyâ, engko' ghun nètèp. È dimma Musleh rasa terima kasihna bâ'na ka engko'? Mangkana orèng nèka bâdâ rabu, beribadah itu bukan hanya sekedar ansih melaksanakan perintah Allah, tidak. Tapi kita mau bersyukur kepada Allah. Kaulâ bân sampèyan abhâjâng, ghuru, niyatta sokkor ka Allah. Apowasa, niyatta sokkor ka Allah. Mangkana Nabi Muhammad pernah ditegur oleh Sayyidatina Aisyah. Asholat semalam sampai ditegur. "Atatakallafu hadza wa qad ghufira laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar." Kenapa ajunan ka'dinto Nabi Muhammad memaksakan diri sholat semalam suntuk, padahal engkau itu sudah diampuni dosa-dosanya yang sebelumnya dan setelahnya, sebelumnya dan setelahnya. Apalagi memang Nabi Muhammad tidak pernah melakukan dosa. Karena Nabi Muhammad maksum. Mon kaulâ bân sampèyan sobung sè maksum, mon anyama maksum, bâdâ. Tapi apalah arti sebuah nama? Apalah arti sebuah nama? Jhâ' bâdâ orèng nyama Salamet ètangkep polisi. Orèng anyama Ribut tadâ' apa. Kan berarti apalah arti sebuah nama? Betul? Mon kaulâ bân sampèyan tidak ada yang maksum, hanya namanya maksum. Tapi Nabi Muhammad maksum, dijaga memang oleh Allah. Dijaga dari apa? Dijaga dari perbuatan-perbuatan dosa, dipantau oleh Allah. Itu pun Nabi Muhammad tidak pernah punya dosa yang lalu dan yang akan datang. Dhâbuna Sayyidatina Aisyah, "Aponapa ajunan ma' memaksakan diri asholat semalam suntuk ketika itu?" Jawabnya Nabi Muhammad satu, "Afala akunu abdan syakura?" Napa kaulâ ta' terro dhâddhiyâ manossa yang selalu bersyukur ka Allah? Kèng bersyukur nèka malarat. "Wa qalilun min ibadiyasy syakur." Sakonè' tang kabulâ rè sè asokkor. Dhâddhi sakonè'. Sè bânnya' napa? Mengeluh, mengeluh, dan mengeluh. Korang, korang, dan korang. Sè bâdâ nèka mana lagi? Ta' patè ini lagi. Sè bâdâ kemma polè, kemma polè, bân kemma polè. Sè lucu mon èberri' pas ngoca', "Ghun dâ' iyâ, ghun rèya." Tidak pernah bersyukur. Mangkana mangkèn nèka, abâs-labâs mara rabu, ako-lako sè tana ta' ghenna, halal haram ampon ta' patè èpèkkèrè, syubhat ampon ta' patè èpèkkèrè, dhibi'in tadâ' rassa sama sakalè nèlem atè ka'dinto was-was, sè bâdâ ka'dinto, sè pentèng ollè pèssè. Lah, èdu'aaghi bân kaulâ, ter sehat sampèyan. Ter lanjhâng omor. Ter soghiyâ kabbhi. Aro, tarèng jân santa'. Mandhâr pona otangnga. Amin. Yâ la, mon èdu'aaghi ter pona otang, oca' amin, pas pona ongghu. Yâ, jhâ' otang polè. Otang polè ta' ghellem pona. Bhender. Mènta du'a dâ' remma sè pona otang èberri' bân kèyaè. Akhèrra pona otangnga. Otang polè. Makè ta' otang mara rabu kèng noro' arèsan. Ta' rèng padâ bân otang. È pasar kè bârâ' bâdâ arèsan, noro' kèya. È Lombang bârâ' bâdâ arèsan, noro' kèya. È Leggung Tèmor bârâ' noro' kèya. Alhamdulillah, tres-tres dâri arèsan. Mon ghi' ta' ngennèng, entar malolo, major bab awal. Sella ngennèng, èlang orèngnga. Bâdâ? Kalangkong. Berarti padâ. Ta' Sumenep, ta' è Pamekasan. Padâ-padâ waè. Padâ kabbhi, tèngghi. Mon korona, mon urusan bur-leburan, urusan pèssè, ngadâ' ta' ngadâ'? Oh, ngadâ'. Tarawiyan bâjâna marè Isya, asar la dâteng. Arapa? Bâdâ visi. Dhâddhi mon ka visi, misi ta' patè kasokan, sè palèng kasokan ka visi. Dhâddhi mon ghun andi' visi, misi, tapè ta' andi'. Adâ' ta' patè diminati. Mon terro èminatna, kodhu andi' visi, misi, visi. Tapè dhigghâl makè ta' andi' visi bân misi, tapè pokona andi' kalangkong. La laèn ropa ongghu. Laèn potongan. Kabbhi nga' nèka. Mangkana kaulâ kadhâng ditegur oleh orang, "Kiai, sampeyan itu kalau ceramah jangan membahas tentang masalah uang. Uang itu bukan segalanya," èkowa. Kèng kaulâ ngoca', "Iya, tapi itu ndak titik, itu masih koma. Uang bukan segalanya, itu koma. Lanjutkan, segalanya butuh uang." Imtihanan, mon tadâ' uang, ta' jalan. Ta' kèra pas bâdâ lampu sè bânnya' rèya. Ta' ollè lampu bârâmpa bighi' jârèya. Ta' kèra pas bâdâ terop nèka. Nèka makè la ojhân nga' nèka tetep berjalan karena ada visi. Karena ada visi. Ki Abdul Kholik pelengngen kalau tidak punya. Tapè mon nèng madrasah, saya ulang, mon nèng madrasah otabâ nèng pesantren, itu la ta' patè laku. Molèya ghulâ. Betul? Mangkana panitia ghellâ' ngoca', "Terima kasih atas kehadirannya." Dâ' iyâ, ra. Anu makè ta' nyombang, panitia adhâbu, "Terima kasih atas kehadirannya," èkowa. Kan nèka bâdâ rabu sombhângnga kan bervariasi. Bâdâ sè nyombhâng pèssè, bâdâ sè nyombhâng tenaga, bâdâ sè nyombhâng bhânta. Abhânta malolo, kèng ta' nyombhâng. Macem-macem, bâdâ sè nyombhâng manglo. Manglo rè ngritik malolo, nyala'aghin malolo, soro nyombhâng pèssè ta' nyombhâng. Kan bâdâ tipikal nga' ghânèka. Biyasana rèng-orèng nga' nèka bur-lebur mangkèn nèka dhâddhi kurir. Kan mangkèn nè musimma paket. Kè' lalakè' korban bâbinè' mangkèn nèka selalu paket, paket terutama binè'an. Jhâ' sakejjhâ', sakejjhâ', paket. Jhâ' sakejjhâ', sakejjhâ', paket. Bâdâ rèng wat-towadhân è adâ'na romana, paket. Sè lakè' pas ngoca', "Nget-ket." Betul. Jhân lakè'an. "Nget-ket kè, kowa." "Nget-ket, kowa." Binè'an senneng-senneng, "Paket," dengan senneng, "Paket, nget-ket." Loh, mangkèn nèka bânnè ghun masalah kurir barang, loh. Bânnè ghun kurir paketan, loh, mangkèn nèka. Bânnya' mangkèn dhâddhi orèng sè andi' profesi napa? Kurirra bhânta. Kurirra bhânta, bânnè paket sè èaterraghi. Bhânta. Bhânta dâri bârâ' èpakatèmor, bhânta dâjâ èpakalao'. Bâdâ? Arowa bur-lebur tokang du-ngaduwân orèng. San la du-ngaduwân orèng, pas tokang abâi-ghâbâi. Di-budina wali murid bân wali santri, bur-lebur nèka pas ngritik ghuruna ana'na. Di-budina akhèrra para rabu, ghuruna ana' ka'dinto èberri' julughân. Julughânna ponapa? Wa' sè bengngis la dâteng. Wa' sè kerras la dâteng. Wa' ustadda sè bengngis la dâteng. Paèbhândhingngaghi, mon rowa sabbhâr. Dhinèng ngajhâri pottrana empèyan nèka berrâ' salbut. Abâssaghi ghuru wisudawan, apa sè èkarapat, ro? Oro yadâ. Aghellung-ghellung, wa. Aro, aro. Rembhâk cè' nyaman bân Pa' Sakèra. Rembhâk nyaman, wa, aro, aro. Taro ta' tao jhâ' bâdâ Ki Musleh, ta' tao jhâ', aro, aro. Ta' tao. Nèka para rabu la Ki Musleh sè apidato, ghi' salbut. Napa polè ghuruna sè bâdâ neng kellas, jhân salbutan polè. Mangkana empèyan mèlè sadar. Ro abâs, ro. Jhâ' rapat, ro, aro. Ya Allah. Alhamdulillah, ro. Aku ro makè la set, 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 nga' nèka ta' kèra kèdingngaghi, jhâ'. Wa, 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 la ka, aduh, langsung, la lessong ara. Alhamdulillah. Tapè dâ' masalah pong-pong ghi' kènè'. Pong-pong ghi' kènè' lènga' nèka nè. Nèka asèp-sap molaè ghellâ' ka dâjâ ka lao', ka dâjâ ka lao'. Korang jhâjhânna mènta kembhânna, korang pèssèna mènta kembhânna. Mangkèn nèka sè bânnya' mon imtihanan nèka rajâ'ân sangona tèmbhâng sombhângnga imtihanna. Èngghi, bhender, bhender. Rajâ'ân sangona, saarè nè sangona bisa 50.000. Ampon embu' neng ampong pentol sampè' 100.000. Nèka mon sampè' 10 arè, mon pas 100.000, 1 juta. Pèssèna imtihanna 500. Apa? Rajâ'ân sangona. Coba pèssèna imtihanna ongghâ, kiamat. Pas ngoca', "Ongghâ polè. Ongghâ polè." Kèng mon urusan sango, ma' ta' ngoca' ongghâ polè. Ngartè, ngartè, ghi? Oh, apa polè urusan soso'? Soso' korang kiamat, èentarè dhâghângnga. Soso' lebbi, ta' ngèrènger. Seppè, ayem, adhem ayem, anyep. Ada apa? Kèng soso' korang, èsambi bân rèng-bhârângnga. Arèya ghân bârâmpa, arèya ghân bârâmpa, arèya ghân bârâmpa. Pas èpakalowar soso'na, arèya ma' èsoso' dâ' iyâ. Aro berarti la korang. Mon lebbi, adâ' dâ' apa. Betul? Sè lebur napa? Jhâ' man-èman mon andi' pèssè. Sè abhânta ghânèka kèng orèng acerrè. Anapa? Mon pèssèna orèng soro jhâ' man-èman, dindi bi' èman. Padâ bân orèng andi' tana, pas ngoca', "Mon andi' tana sampèyan sènga' ghi' jhâ' man-èman mon èghâbây lorong. Nèka rajâ ghânjhârânna." Ghâruwa polana tanana orèng, mon tanana dhibi' ta' kèra èbâghi. Betul? Mon tanana dhibi' ta' kèra èbâghi, dina orèng malolo. Heeh. Dâggi' pas padâ bân carèta tokang ceramah rowa, nerrangaghi, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Kalian tidak akan pernah masuk surga sampai kalian itu bersedekah, menyedekahkan barang yang paling kalian cintai. Dhâddhi, mon sè èkaleburi bâ'na jârèya èkasadhâka ka orèng, bâ'na berrâ', bâ'na èman, pas èkasadhâka, jârèya bâ'na bhâkal maso' sowarghâ. Èkèdhing bân binèna, ejjhâs kèyaèna pas èbâghi ka orèng. Kalagghu'na berangkat apidato nyarè ejjhâs, la ta' nemmo. "È dimma, Lè', tang ejjhâs, Lè'?" "Èbâghi ka orèng bân abdhina." "Ma' èbâghi ka orèng?" "Iyâ, jhâ' dhâbuna ajunan cè' pon ta' kèra maso' sowarghâ. Mon ta' asadhâka bhârâng sè èkaleburi, sè èkaleburi ajunan ejjhâs èko." Pas adhâbu kèyaèna, "Arowa kaangghuy orèng, mon ka engko' ella èko." Ah, Budhu kabâdâ'ân nènga. Orèng soro asadhâka malolo, abâ'na cerrè'. Ta' bisa. Nonsen. Omong kosong. Coba, jangan hanya memerintah, tapi memberikan contoh. Nabi Muhammad dalam kurun waktu yang singkat, sesingkat-singkatnya. Singkat dan sesingkat-singkatnya. 22 tahun, 2 bulan, 22 hari. Mengapa beliau ka'dinto? Ekspansi dakwahnya sukses sampai nyampe ke mana-mana. Karena Nabi Muhammad tuh mendahulukan contoh daripada mendahulukan perintah. Jadi sebelum beliau memerintah, tapi beliau sudah memberikan contoh. Mudah-mudahan moga ollè manfaat. Amin. Al-Fatihah.